Good Friday pualin Calvary tlanga kakalna Calvary tlanga khan Iswa Krista kha ken be in a oma hemuna hian an kheng beta te chuan crossa khan athia crossa thi nu khan helai muna hian an zal le a chuchumi tam takin an hlute emmaya tong trai na hun te an manga an thil ken te po athen phei chon an hlan thiang lim thin nge nge ani tiang chon mi pui an tam thei ema abik takin Good Friday ante Easter te hian an tam em mai thin ani khovel mun rang sanga tanga local tuna kan hmu lai ki athlan ani e an ti boka elaya hian an zal ni in an soya te chuan mi tam tak en turin an local ani keini nge po kan kala kan luta tiang chon hun kan mang ani Good Friday pualin hei hi karonda ania lali swaka itan le katan athia athole ani